Minuga juhtus ükskord üks lugu. Ma avastasin, et rasvakiht minu kõhul on hakanud liiga kiiresti kasvama. No võib öelda, et lausa isegi vohama. Ja see mul ei meeldinud. Üldse ei meeldinud. Ning ma otsustasin selle vastu võitlusesse asuda. Alustasin erinevate dieetidega. Mahladieet, kapsasupidieet, igavene piim, nälg, kannatused, aga tulu mitte midagi. No, otsustasin siis sporti hakata tegema, nagu üks tõeline Eesti mees peab tegema. Käisin siin samas Nõmme metsas jooksmas. Piin oli sama suur, aga kaal hakkas alla minema. Kuni ühel päeval vihm oli sadanud ja poilomp oli maas. Ma koperdasin juurika taha ning lendasin täiesti poilompi sisse. Mu kõrval oli üks mees. No selle asemel, et mulle käsi ulatada ning püsti aidata, tema ütles, et kas sa enda koos tujudes saad kiiremini edasi või? No, enam ma jooksmas ei käi. Mine tea, mis järgmine kord võib juhtuda. Alustasin jälle dieetidega ja hakkasin käima juusaalis. No, ilusate nimedega dieedid olid. Hea elu dieet, kiviaja dieet. Üks oli see sellise nimega, et mida Jeesus sööks. No, sõin siis, nagu Jeesus pidi sööma, aga ainus, mida jumalikult tuli, oli lisakilod loomulikult. No, kuna sest kasu ei olnud, lõpetasin dieedid ära. Aga siis ma avastasin, mis on minu koja juur. Ma olin tuši all ning nägin šampooni pudelit. Selle peale oli kirjutatud, et siis saab paksust, kohevust ja volüümi. No mida? Seda läheb juba kehale. See tähendab, et ka mu keha saab juurde paksust, kohevust ja volüümi. No seda ma ju ei taha. Mida ma siis nüüd kasutan võtete, jah? No nüüd ma kasutan nõudepesu vahendit. Selle peale on kirjutatud, et see vaatab ka kõige tõksema kasva. No, ja sellest on abi. Pöörduge minu poole, kui ei usu.